Questo è per te papà Grazie, lo so, vabbè No, per la torna, no, per la torna Non puoi fare ciò Questo rompe le palle È imparabile Oh mio Dio, aiuto, aiuto No, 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 che schiaccio Sputa, sputa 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 Oddio, oddio, che stai combinando Ma vai via Aia E parte Ok, va bene, cominciamo malissimo Perverso, sei proprio Aia, ma in quasi tutto lo schermo Non mi stai facendo capire niente Lui para così Aia, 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 oh, che cazzo E che cacchio ha detto di farmi l'operazione Dai, dai, dai merda Combatti Lavoro uomo Combatti Combatti Dai, dai Dai, dai merda Vieni qua Vieni qua Ti parlo, io parlo tu Oh cazzo Questa non la paro, vabbè Aia Aia Aia, ai, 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 ai Gli occhi, gli occhi, gli occhi Dai, dai Dai, dai, merdina Dai, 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 dai Ah, mi hai parato Mi hai parato Ah, che fai senza quello? Che fai senza quello che fai? Non ti faccio capire niente Oh, mio Dio La parte di Jackie Chan è venuta in me Ah, hai paura Hai paura Hai paura No, che... Che capito, che capito, che capito E che capito E che capito E che capito E che capito Te la faccio E che capito E che capito E che capito Ti continua Ti spacco la faccia Aggressivo Aggressiva Aggressiva Attacco sui lati 4, 4, 2 5, 3, 1 2, 1 7, 9 Cos'è? La password della vittoria? Sì Ok, basta, va bene Mi ho vinto, basta Ok, pure io Total Khan Vieni qua Devo parlare Questa è ancora costiomini qua E dai, un po' Vammete Guardalo come le prende Ai Non c'è qui Devo La situazione è cambiata Non osare mentire a me Mamma mia Oh E che c'entriamo noi però Aia E che cosa è? Tiro alla fune Diglielo Non ancora Deve sapere che Sono occupato Vi ucciderò entrambi Oh, mio Dio Si trova nel Tempio Celeste Di Raiden Ha già infettato La forza vitale della Terra Ah, lo vuoi sempre combattere? Non ho capito Decide tu Ormai è perduto Non si uniamo le forze Placherò Shinnok Con le vostre teste Eh, che falla E nel tempo rinforzerò le difese Del regno esterno Mamma mia Aia Oh, oh, piano, piano Ancora questo c'è L'ho massato Uh Devi aiutarci Cotalkan E' tardi E' tardi per il regno della Terra Vabbè Allora ti picco E allora ti picco Vabbè Mi spiace No, sei celeste Ti fai le tinte Ti fai le tinte Sì, ti fai le tinte Va bene, scusi Aia Mi fai combattere pure Voglio colpire una volta Uno Se dico Aia Hai rotto le palle Per fammi combattere Mi fa Ma cosa hai preso? Mi hai rotto Tre quarti di scipa lippa Proprio Ah, pure io te le faccio Oh mio Dio Mi lancia quel coso Ancora Eh, vabbè Questo è tutto preso Vabbè, ho capito Ho capito Che questo è tutto preso Sì, sì Onora a sto cacchio Ecco Missato Troppo preso Ecco Lui fa le preso Così Perché gli piace Dai, dai, dai Fai le preso Fai la preso Mamma mia Che cazzo Di danni fa È bestiale È bestiale Ah, caca Ah, caca Ah, sì Aia Ma è naggi animale In mente Sei proprio Fai i cacchi Aia Mi fai male Vabbè Vabbè Buongiorno Arrivederci Buonasera Allora Questo era solo per capire Com'è il personaggio Lo possiamo giocare bene Dai Vabbè Ci sto Dai, vieni qua Guarda com'è missa Guarda com'è missa È agile, raga Oh, oh Mi fissi Non smetti Non devi smettere Ah, ok Te lo faccio però io Wow Che cosa fai? Non usare il sole contro di me, sai Avanti per me Vabbè, vabbè Vuoi morire? Giovane allora Va bene Non hai solo 3000 anni Però tranquillo Dai, dai Giochiamo, dai Dai Qual è il problema? Dai, qual è il problema? Dai, dai, dai Sì, sì Che fai Tarzan Che fai Eh, cosa stai presa Ma che palle Con sta mano di merda Che fai? Io ti stacco Cos'è, cos'è Cosa che mi fa il sole? Ho messo la crema antisolare Antisolare Che ho parato il mondo Ma Guardalo, guardalo Guarda che aggressivo Wow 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 Sì, io con quella vita Che devo fare? Fammi capire Ma con quella vita Cosa devo fare io? Ecco, infatti Non devo fare un cazzo Giusto Eh, anche tua sorella Bastardo Dai, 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 dai Dai, dai, dai Dai Ma che cazzo Eh, levamolo da Basta Piazza di me Sì, io con lì Spenditi qua Basta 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 Mi ronda le palle Mi pare il mondo Basta Stai fermo Calmati Oh, guardalo Guarda com'aggressivo Mettila Ti hai rotto le palle Eh, fa cagare Aia Sì, vabbè Ma mi fa Tarzan Ragazzi, io non lo so fare Tarzan è qua Aia, guardalo Guardalo Com'è aggressivo Eh, va cagare Mamma mia Mamma mia Con sta cosa di merda Guarda, guarda Eh, oddio Con sta cosa Dai, dai, dai Gioca Capisci? Davvero uomo Oh, cazzo Vabbè, non basta Calma Oh, che palle Quando fai sta cosa Lui para il mondo Ah Ti piace così, eh Aia Oh, basta Ma che non te lo faccio più Va bene Aduken Aduken I caduta Aia Ah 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 Tappa E finalmente A casa Oddio scusa Dai dai Cosa accadde in gioca Combatti Che si face? No Combatti E combatti ho detto E l'hai capito che devi combattre T'ho preso Mi dispiace Dai Dai che lo ammazziamo Forse è nostro Dai Dai che pariamo il mondo Aia Dai Dai che pariamo Aia questo No questo è imparabile Ah ti faccio curare io bastardo Aia Vieni qua vieni che fai Che fai Che fai Aia No no l'ultimo non era l'ultimo Ok Ahi via Sì Basta guardarmi il sedere Oh ecco Giusto Giusto E basta però Eh Basta così Eppure tu pistolero No basta Oh mio dio L'ha tirato Non so voi ma questo è sempre stato il mio sogno Che razza di sogni Schiavi Voi morirete stanotte Sì sì Tua sorella Oh Sub-zero incoming E prendilo un po' Dai che combattiamo insieme Alleiamoci Insieme avete resistito a grandi avversi Bravo Altri guerrieri non si sarebbero battuti altrettanto bene Grazie Grazie Rimarro qui per rispedire Kotal Kahn nel regno esterno Bravissimo Dirigetevi al tempio celeste Il regno della terra dipende da voi Certo Tranquillo Bene ragazzi per questo appuntamento è tutto Se il video vi è piaciuto ricordate di mettere mi piace, commentare e iscrivervi al canale Ragazzi noi ci vediamo al prossimo video Qui da Reserva è tutto, bella